Juju, ecche ami BJP CADC pokkottun Tuikurloi ami ecche, bises gurinei je LADC election obatte jar, se LADC electionot Songtepi constituency-t amar district president BJP LADC, te ibet contest gorer, se karonottun ami ecche idu campaign-ot, house to house campaign-ot ecche. Se somoyot ecche ekkan doromoro Guwahati High Court-ot Aizawl bench-ottun ekkan doromoro court verdict niyelle, bises gurinei je governor-e Chakma Autonomous District Council-an governor rule-ot ba suspension-ot ragedi 7 tarik July 2025 Ingreji sittun durinei se governor-or suspension-o order-an ZPM party torobottun, MDC torobottun, Dangu Lokkon Babu aro tar somajje MDC gun sumutto tara Guwahati High Court Aizawl bench-ot tara court-ot challenge gocchon. Se court-ot challenge gocchon de se verdict-an ecche Honorable Guwahati High Court Aizawl bench-ottun ecche nile dilak. Te je ijebe verdict-an nililo, verdict-an constitutional judgment oye, karon governor-e je haman gocche, bises gurinei suspend guri di, as per para 16(2) of the Sixth Schedule to the Constitution of India, se onusare te 20BB power bebohar guri guroi je suspension-ot thoi di, siyen, siyenore court-eyo rai degoi, mane governor-o discretion-ot interfere mane guri no pare. Te senottei ecche ami CADC BJP pokkottun mui district president ijebe mui je court-or verdict niyelle mui siyen ekdom welcome gorong, hujiye grohon gorong. Constitutional validity bohut dinor pore je nililo, te ikkunu olode totally governor-o adot. Governor-e judi mon gorede oi, jehetu CADC political instability roi jeyegoi, hakke hakke CEM bodola bodoli goron. Te judi feel gorede oi, bile CADC aro ek polla chance diyo, hole se chance di paribo. Ar judi te judi feel gorede oi, bile ei CADC leader-un hakke undi hakke undi goron, tara je stability nei, te aro further onyo course of action te loi paribo, je ijebe ecche order-an bar oye. Te senottei bab bei ma bonunore mui ecche bekkuno sidu ei sigon badi mudi press conference-or maddhome mui toma idu bekkunore ei hodagan hogodang ba janei dilung. Juju.